horas di tasaluhuna masailas rohaku mangida inoku buru tabunan niala misi barani niala misi anipar marinong mau molo di ahape hitan non itingaran ni tuan di Bangarra ay buat ada honok kunaing toy ma romuse amang Nestor sia Jakarta tu bulu silape naung lungunan omma huta bulu silape jala omma tadik-tadingan adong lupe piga-piga rumah di bulu silape on songoni nak sopo ibari bape adong do alai dung masa na masai di tahun 1920 sia itadi kemahutaon ala ni biarna hata hutan sotung marok musil dulu kadu padok ni parhutaon taga somarai bagudang dope jabu alai dung lodos sa bariban imane bariban ne gabe mau rumah jolma itadikom ma ala ni biarra hata hutan sotung baik dia muse masursur tanune dulu kan idu asai tadikon osa sitong ngadang dohot hona na ladas botul manang nahona hukupan sa bulodo parhutan na iman yan nahona soraton manang hawan mau liate ma ipamaretta nunga ibuhay mabuka mabaidalan cor beton dohot pamasukon aliran listrik PLN ido asa mamuhay tubuh rohani akapaparan ni pardulukon imana rata naujui mamuka manang padongjong jabu muse mulak tu bulu silapion horas mainong jadi sahalinai inongon boru tabunan ni ala misiani par opusitogi ngamaru muron maeng wel plolop taon alai nak kening hatam mado inong tiki di masa ni marai na di tahun 20 sia bulan 12 betul bulan 12 oh lo ho tading itabunan alai dungi botoho barite itorbuaro pakilalam bapak maruah marsak manggu ida itabuna bah abu anak keluarga ku bas matu aku ngikudo uirote isordo besi matu aptiki ape alai dang dohot si matua lo adang berang be akangmu ate ison mangingani jabu na noeng na kosong noengon anggo nalada sia munad dokat jadi teroroho inok tuson buat pakilalamu tiki dungi berko lodus sudi yalang hai dia lamu se hebat do arang go 3 gunung 5 itahe gunungi na terjadi butuh sih soira gunung ate martu 5 pas mai 5 molo so opati 5 gunung bagaimana tanah mai betung ma merengga ma biar hitir mate ma biar berdonga biar ate lo ay songono do ape acik ni bulu silape ni kudu olo dereng mau sing halung yakana mate itu gereja ihalung kana mate itu gereja te ay jabu nga mar oro ate nga sursarro sudi buat tu lembagon sursarro dangarong na dan rupani isu kejadian pagi teror iba dangarong jolo ijamaro pe di olam membantu kami udah pe olam membantu kami udah pe jol manang pe mangang majama ngokka sewa kasubasinya di maro di lulan desbuti habis mate tigor jadi akka
tadokom majonwaing bakeni akan na modik tiki iba punguma tu gereja te. Ngarlukan na berengo. Bongka karong manahona buao na te. Moloy ngotalo na toras ni si Victor. Hmm. Anan mga kuri dia terutung. Olo. Ima sere na permati atong di Roma akan duli di tiki terutung jadi anak ngaon. Manggui mai sa Roma. Bering manggi mo kang mo na imigay. Amang ngadangarong ben. Dak sabit to ngala ni di na mga ani kuguran. Olo ay. Sunabuibe naktu gijang bete. Jadi ahado hinirimi roham ay patureho ko ba mo patu ipaksa ko to keleng mo ikon jong mo si jedu song. Ahado hinirimi roham. Basa ningo ya basa moloaw songonau asarong ngoton niya ka paparam mo te unang luba te. Olo ayang ko halakon na ngay boto na ison asal na. Olo. Alayak ka anak ko niyo masugot. Olo. Ngadong iyo halanido. Ido te unang lupa te. Sedia bola pasugi na. Beh, saya pemikir na mantap iba. Bapak udah bagaimana non cantik bain jabuon. Asalah soro IBP rolo matu son. Bah, berdelani. Jorok go sa palipi wah. Jadi ima HP hirim miro hamate. Asa tetap hutaon tar jongjong jala gabe sude pinoparmu ingoton na bulu sila ape ate. Asal jala abanamu majau persaptian son. Au sura mania sude songoni ate. Akan nabui patu pahon akan nabui matong ate. Unang pala mago songoni aka huta bona pasugitot. Jadi mulai ate behoy nong gajang mau umur muda sehat tuh dah masu sahalam doh tangyangmu tua kapoparamu. Oke mulai ate inong dah. Kebetulan malah kita batakan memang dua do terdanas mula masih sekunak kita pajupang di dalam. Sedok kodo amargan. Terus ide hutan. Alana mula misalnya siagian. Gudanggo hutana. Mula siak hutana iboto may mana siagian sedia manak siani persedia. Jadi tumbuh habe kedan ni hutai lo lungu ni rohadi akatubon no yang gudang hutai di pasubu. Sabutullah nanggo pala sada jawi baen pasatian warra. Ngama ngarera akapinop paribar hutaon misalnya satu Papua, satu Jakarta, alai mulu disukun. Mau siagia sedia ho. Buka bona hutana. Siani persedia ho. Oh sianad hutaku. Oh berarti yang duku ho. Oh berarti tulaku ho. Ini dah memang buru. Jadi harganya hutai dakpe di kotaan mga luluyuang. Alay yang hutai sa butullah sokonon ikon jagaon na do. Oh masih ani par ahamaon. Kan? Berarti mahamaranggi lo manang maranggi mau tu siani par na isanan. Ido tadana. Alay mo lo sarong behutahon. Sahira itu abang buru. Oke, menarik. Songoni itu inangon nih, 20 tahun inay mana. Dakso nang rohaku, iya sobae nokku muse jabun yo puki di son. Tukpe nok 30 tahun nasal pusegay buah bainon. Ina, say yudut ipangiduhom matukelenga asa mabay jabu son. Di bulu silape inganan sadahuta ni siani par na marok alani dulu na ujui di tahun 20 sia. Anggia malam tu dengan na bulu silape gabi sada pertanda maon huhut di hita asa tajaga harangatai. Unang asal tapalian itu halak. Unang asal say tabai hawi alai lukma hawi manggomak tanoi unang masursur mga manutubi akahuta na ditorune. Horas badihita siya bulu silape, sianipar, desa perdemuan kecamatan Silai, Kabupaten Toba, autan Siagian, amang Nestor Riko Tabunan, dohot inang boru tabunan nialak misianipar, upusitogi sianipar. Horas badihita saluna.